Pathian cu ṭaza lo ah a cang ding. Sual thuṭhennak veihnih a tuah ahcun Jesuh ih taksa parah le nangmah parah. Nitin Manna, 2021, January 21, tlawngkai ni li. Pathian cu sual hawltu a si lo. Pathian in a thinhennak tuarter dingah in hril lo. Sikhalsehla kan Bawipa Jesuh Khrih sungin rundamnak co dingah in hril a si. Kuat 1 Thesalon bung 5 cang 9. Sodom le Gomorrah thu na ruah tikah na thluak sungah ziangmi a hung cuang? Pathian ih thinhennak le thuṭhennak maw? Thutak cu Pathian hi Sodom le Gomorrah thuṭhentu a si lo. Amah cu sual hawltu khal a si lo. Ngaingai tein kan ti a si len, amah cu dingfelnak hawltu a si sawn. Hi thu hi a fiang ko, ziangahtile Pathian cu sual hawltu si pang ta sehla, zohman in an cawlter thei lo ding. Asinain Abraham in zaangfah a dil ngen thei a si kha. Abraham in, "Mifel 50 ka hmu a si le na siatsuah pei maw?" a ti tikah Pathian ih thulehnak cu, "Miding 50 ka hmu a si le ka siatsuah lo ding," a ti. Semtirnak bung 18 cang 26. Abraham in 45, 40, 30, 10 tiin a nep vingvo. Pathian ih thulehnak cu mifel umsun pawl ruangah siatsuah loin ka zuah ding ti a si. Himi thu hin Pathian cu miding hawltu a sinak a langfiangter a si. Pathian in a Fapa Jesuh misual kan ai ah Calvary Cross ih thu a ṭhen zo ruangah tuni zumtu nang le kei parah thu in ṭhen nawn lo ding. Thinglamtah parah Jesuh cu Pathian ih rapthlakza thuṭhennak a tuar zo ruangah tuni ah Jesuh zumtu nang le kei ruangah Pathian thinhennak kan tuar nawn lonak a si. Tuni ah Pathian cu kan sualnak pawl par ih thuṭhentu a si lo. Ziangahtile mi pakhat Jesuh Khrih ih dingfelnak a zoh ruangah. Curuangah midang hnenah na sualnak ruangah Pathian in thu a lo ṭhen tiin va ti hlah. Cancer natnak in dam dan lo tat, car accident na tong, na hnaṭuannak a ṭumsuk ti vekin va ti hlah. Cutin a si le cu Pathian kha a dik lo ih thuṭhentu ah na canter ding. Jesuh ih taksa ruangpum parah thu a ṭhen zo ih na parah thuṭhen lalatu ah na canter pang ding. Duhdawtmi rualṭha, Pathian cu nangmah thuṭhentu ding a si lo. Asinain tuni ah nangmah thluasuah lo petu a si sawn. Ziangahtile na tlinnak ruangah si loin nangmah ai tu ih thuṭhennak le hremnak a lo tuarsak zo ruangah a si. Pathian cu ṭaza lo ah a cang ding. Sual thuṭhennak veihnih a tuah ahcun Jesuh ih taksa parah le nangmah parah.